Nyob zoo txog rau ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus. Nyob rau hauv koj lub neej puas muaj tej thaum uas koj xav hais tias vim yog li cas ua qhov twg los pheej hais tias yuav tsum ua kom haum Vajtswv siab xwb? Ua txhua yam txhua tsav yog ua kom haum Vajtswv siab nkaus nkaus xwb los? Es yus yeej ua tsis tau ib yam dab tsi haum yus lub siab hlo li los? Yog hais tias hauv koj tus kheej koj muaj txoj kev xav li no no, thov caw koj los nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau lub sij hawm no. Kuv ntseeg hais tias zaj uas peb tab tom yuav kawm tom ntej no yuav yog lus teb rau koj ntag. Cov ntseeg sawv daws, lo lus uas nug hais tias vim li cas peb pheej thiaj li yuav tsum ua txhua yam kom haum Vajtswv siab xwb, es tsis txhob ua haum peb siab no mas muaj ob yam li no. Qhov thib ib, vim peb yog cov ntseeg Vajtswv. Lo lus hais tias ntseeg no no mas nws muaj lub ntsiab raws li ob peb yam no. Qhov thib ib, lo lus hais tias ntseeg no mas txhais tau hais tias koj yuav tsum ntseeg tag nrho txhua yam txhua tsav uas Vajtswv hais nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. Ntseeg hais tias txhua yam ntawd yeej muaj tseeb 100 percent li cov ntseeg. Yog hais tias peb cov ntseeg, yog peb los ntseeg Vajtswv es peb tsis tso siab rau Vajtswv txoj lus, peb tsis ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus muaj tseeb tiag, ces txawm yog koj thiab kuv los peb yeej tsis kam ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus ntawd li. Rau qhov peb tsis ntseeg hais tias muaj tseeb tiag, peb thiaj li ntshai hais tias nyob tsam peb ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus lawm ces yuav nkim peb lub zog. Yog li ntawd peb thiaj li tsis kam ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus. Ces yog peb tsis kam ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus ces peb tsis tau yog tus ntseeg tiag, rau qhov tus ntseeg tiag yog tus uas ntseeg Vajtswv. Txawm Vajtswv yuav hais li cas los peb yuav tsum ntseeg hais tias txhua yam ntawd yeej muaj tseeb tag nrho, tsis muaj ib lo poob li. Mas tus uas nws muaj txoj kev xav li no mas thiaj li suav tau hais tias nws yog tus uas ntseeg Vajtswv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 24 nqe 35 hais tias, txawm yog lub ntiaj teb thiab txhua yam yuav puas tsuaj mus lawm los Vajtswv cov lus yuav tsis muaj ib nqe poob hlo li. Yog li ntawd peb cov ntseeg Vajtswv peb yeej ntseeg nqe no, peb yeej ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus yuav tsis muaj ib nqe poob li mus txog rau hnub uas Vajtswv txiav txim rau lub ntiaj teb no. Txog thaum uas txhua yam tiav log lawm mas thaum ntawd Vajtswv txoj lus mam li tiav, tiam sis Vajtswv txoj lus yeej yuav tsis muaj ib nqe uas poob mus li. Txhais tau hais tias yeej tsis muaj ib nqe uas Vajtswv txoj lus hais lawm es yuav tsis tshwm sim muaj tseeb, yeej tsis muaj ib nqe uas Vajtswv txoj lus hais es yuav tsis muaj nuj nqis li. Ces qhov no yog qhov thib ib uas peb suav tau hais tias yog peb ntseeg Vajtswv. Ho qhov thib ob thiab, yog peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus Tswv uas tsim peb thiab tsim tag nrho txhua tsav txhua yam uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntag, tsis hais yam uas koj qhov muag pom, yam uas koj qhov muag tsis pom, txhua txhua yam no Vajtswv yog tus tsim tag nrho. Txhua tus tib neeg uas nws tsis lees hais tias Vajtswv yog tus tsim nws, nws yeej tsis los ntseeg Vajtswv ib zaug li. Thiab yog koj twb tsis ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim koj, kuv twb tsis ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim kuv lawm, es peb tseem los ntseeg Vajtswv, tseem los lawb dab thiab ces qhov no tab tom yog ib lub nra hnyav rau peb xwb, tab tom yog ib txoj kev tab kaum rau peb xwb. Muaj hauj lwm yuav mus ua liaj ua teb los tseem yuav tau mus pe hawm Vajtswv, tshaib plab maj noj zaub noj mov lawm los tseem yuav thov Vajtswv. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv es koj lam los lawb dab xwb ces Vajtswv txoj lus yuav yog lub nra rau koj, Vajtswv txoj lus yuav yog ib txoj kev cai khoo koj, Vajtswv txoj lus zoo li ib rab phom uas khoo rawv koj xwb yog hais tias koj tsis ntseeg Vajtswv. Tiam sis yog hais tias koj ntseeg Vajtswv tiag tiag, koj ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim koj lawm tiag tiag ces Vajtswv txoj lus yuav yog koob hmoov rau koj, Vajtswv txoj lus yuav yog ib rab ntaj tiv thaiv koj lub neej rau koj. Vajtswv txoj lus yuav yog ib daim ntawv qhia koj ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus yuav yog ib phau ntawv uas ua rau koj muaj kev kaj siab thiab muaj kev zoo siab rau txhua lub sij hawm, yog hais tias koj ntseeg Vajtswv tiag. Tiam sis yog hais tias koj tsis kam ntseeg, koj muaj mob muaj nkeeg, koj ua neej ua yaig tsis zoo lawm es koj lam xav los mus cuag Vajtswv, koj lam los mus kom cov ntseeg thov Vajtswv pab rau koj, es koj zoo lawm es koj lam los nyob tas koj txoj kev zoo ntawd rau hauv pawg ntseeg xwb, es kev ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus mas yog ib qho nyuaj nyuaj rau koj, yog ib qho hnyav hnyav rau koj. Ces qhov no kuv hais meej meej rau peb sawv daws paub txog hais tias peb tsis tau paub txog hais tias kev ntseeg yog dab tsi tiag tiag. Es txhua tus uas xav los cuag Vajtswv mas tus ntawd yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas yuav muab nqi zog rau txhua tus tib neeg uas nyob rau hauv ntiaj teb no ntag. Vajtswv yog tus muaj txoj sia nyob, yog tus tsis txawj tuag ntag. Raws li nyob rau phau ntawv Henplais tshooj 11 nqe 6 hais meej hais tias txhua tus uas xav los cuag Vajtswv yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv muaj txoj sia nyob, thiab Vajtswv yog tus uas yuav muab nqi zog rau txhua tus tib neeg uas ua zoo ntag. Mas yuav tsum ntseeg li no thiaj li xav los cuag Vajtswv. Yog hais tias koj thiab kuv wb tsis ntseeg li no, ces peb tsis cas pes yuav los cuag Vajtswv li. Rau qhov yog peb tsis ntseeg li no es peb lam los ua lub neej dawb huv li Vajtswv txoj lus ces qhov ntawd yog ib lub nra hnyav rau peb xwb, thiab yuav ua rau peb lub neej tsis muaj kev kaj siab rau ntawm kev ua neej li, rau qhov pheej muaj ib txoj kev cai los khoo rau peb. Mas kev sib txawv ntawm tus uas ntseeg Vajtswv thiab tus uas los lawb dab mas nws sib txawv deb heev. Tus uas ntseeg Vajtswv mas Vajtswv phau ntawv yog kev kaj siab rau nws, tiam sis mas tus uas tsis ntseeg Vajtswv es lam los lawb dab xwb mas Vajtswv txoj lus zoo li ib txoj kev cai niaj hnub khoo nws niaj hnub kav nws xwb, mas meem txom nws heev li cov ntseeg sawv daws. Yog li ntawd nyob rau qhov no kuv xav kom koj tus kheej rov qab los qi muag thiab nug koj tus kheej hais tias koj puas tau ntseeg hais tias Vajtswv yog tus Tswv uas tsim koj tiag tiag. Ces qhov no ntag lauj yog qhov thib ob uas peb suav tau hais tias yog peb ntseeg Vajtswv. Ho qhov thib peb yog peb yuav tsum ntseeg hais tias qhov uas Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig ntawd yog theej peb lub txhoj thiab ris peb lub txim, ris peb tej kev npam kev txhaum, ris tej kev foom phem uas los raug rau peb tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntag. Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig yog theej koj thiab kuv peb lub txhoj lub txim. Qhov no yog ib qho uas loj tshaj plaws nyob rau hauv peb txoj kev ntseeg. Qhov zoo tshaj plaws ntawm peb txoj kev ntseeg no yog qhov uas Tswv Yexus ris peb lub txim lawm ntag. Ces nej thiaj li pom hais tias muaj ntau leej ntau tus muaj mob muaj nkeeg, raug dab tsim txom, ua neeb ua yaig tsis zoo li, es lawv los cuag Tswv Yexus lawm, ces tom qab ntawd lawv thiaj li tau txais kev ywj pheej lawm. Muaj ntau leej ntau tus tej me tub me nyuam mas tu tsis hlob li, yug tau los ces ploj thiab tuag, yug tau los ces ploj thiab tuag xwb, tiam sis mas los ntseeg Tswv Yexus ces Vajtswv tshem txoj kev npam kev foom phem uas ua rau yus tej me tub me nyuam ploj thiab tuag ntawd, txoj kev xyob txhiaj no Vajtswv muab tshem mus lawm. Ces qhov Vajtswv muab tshem mus ntawd twb yog peb ntseeg hais tias Vajtswv tuag theej peb lub txhoj, es peb lees yuav Tswv Yexus txoj kev theej txhoj ntawd los theej peb no na. Ces thaum Vajtswv theej peb txoj kev npam kev foom phem mus lawm ces peb tu tub tu kiv, peb ua neej nyob thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg lawm, thiaj li tu tau tub tau kiv lawm, mas vim yog Tswv Yexus theej peb lub txhoj lawm cov ntseeg sawv daws. Qhov kuv hais li no tsis tau txhais hais tias peb cov ntseeg yuav tsis muaj mob nyob rau hauv lub ntiaj teb no li lawm, lossis peb yuav tsis txawj tuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no li lawm. Tiam sis kuv tab tom qhia rau peb sawv daws paub txog hais tias peb yuav dim ntawm sab ntsuj plig, txoj kev foom phem, txoj kev npam no peb yuav dim lawm. Txoj kev mob kev nkeeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb yeej tsis muaj ib tug yuav khiav dhau. Tiam sis yog koj thiab kuv peb ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav cia peb lub neej ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov no yog qhov me xwb. Qhov loj tshaj plaws yog lub sij hawm thaum peb tag lub neej txoj sia lawm, Vajtswv yuav coj peb tus ntsuj plig mus nrog rau Vajtswv nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Qhov chaw no yog qhov chaw uas tib neeg ntiaj teb txhua tus paub txhij paub txhua li hais tias yog ntuj ceeb tsheej, yog qhov chaw uas zoo tshaj plaws. Thaum peb hnov hais tias ntuj ceeb tsheej no xwb ces tus ntse tus ruam tus muaj tus pluag los yeej paub hais tias qhov ntawd yog ib qho chaw tau zoo heev li. Yog li ntawd kuv xav qhia rau peb sawv daws paub txog hais tias qhov ntawd yog Vajtswv qhov chaw nyob ntag. Ces xav kom peb sawv daws paub txog hais tias thaum peb los ntseeg Tswv Yexus ces peb tej kev npam kev foom phem ntawd raug tshem tawm mus lawm. Ces qhov uas peb ntseeg hais tias Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj thiab ris peb lub txim mus huv tib si ntawd lawm ces qhov no ntag lauj yog ib feem uas suav tau hais tias yog peb ntseeg Vajtswv. Qhov thib plaub, yog peb yuav tsum txais yuav Vajtswv los ua peb tus Tswv, mas thiaj suav tau hais tias peb yog tus ntseeg thiab os. Peb ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus muaj tseeb txhua yam 100 percent lawm, peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim txhua yam 100 percent lawm, peb ntseeg hais tias Tswv Yexus yog tus tuag theej peb tib neeg ntiaj teb lub txhoj 100 percent lawm. Qhov thib plaub, peb yuav tsum txais yuav Vajtswv los ua peb tus Tswv tiag tiag mas thiaj li yog peb ntseeg. Ho yog peb ntseeg hais tias Vajtswv muaj tseeb tiag, ntseeg hais tias Vajtswv yog tus zoo, ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim txhua yam ntag, tiam sis peb tsis txais yuav Vajtswv ces qhov no tsis tau yog peb ntseeg. Yakaunpaus tshooj 2 nqe 19 thiaj li hais tias, puas yog nej ntseeg hais tias yeej muaj Vajtswv tiag? Nej ntseeg li ntawd los yeej zoo lawm. Dab Ntxwg Nyoog kuj ntseeg ib yam nkaus li ntawd thiab. Dab Ntxwg Nyoog ntshai Vajtswv kawg nkaus ua ib ce tshee hnyo. Txhais tau hais tias yog peb ntseeg hais tias muaj Vajtswv, peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus zoo, peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim, ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tsim txhua yam, tiam sis peb tsis kam cia Vajtswv ua peb tus Tswv ces qhov no peb ntseeg ib yam li dab Ntxwg Nyoog ntseeg xwb. Dab Ntxwg Nyoog yeej ntseeg Vajtswv li ntawd thiab. Dab Ntxwg Nyoog yeej paub Vajtswv li ntawd thiab, tiam sis mas dab Ntxwg Nyoog tsis kam cia Vajtswv ua dab Ntxwg Nyoog tus Tswv. Xwb yog li ntawd txoj kev uas peb nkag siab txog Vajtswv tus kheej zoo zoo li no tiam sis peb tsis kam cia Vajtswv ua peb tus Tswv no, tsis tau suav hais tias yog kev ntseeg, tiam sis suav hais tias yog kev paub xwb. Yog li ntawd tej zaum peb paub Vajtswv lawm ntag, tiam sis peb tsis tau kam ntseeg Vajtswv. Peb yeej paub hais tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim lawm tiag ntag, tiam sis peb tsis kam ntseeg Vajtswv, tsis kam cia Vajtswv ua peb tus Tswv. Ces qhov uas tsis kam cia Vajtswv ua peb tus Tswv no ces txhais tau hais tias peb tsis tau ntseeg nws, peb tsuas yog paub nws xwb. Tiam sis yog yuav hais ces twb tsis yog peb paub nws thiab, tab sis yog peb dag peb tus kheej xwb. Mas lo lus tiag tiag hais tias paub Vajtswv no mas yuav tsum yog cia Vajtswv ua yus tus Tswv tso mam li hais tias paub Vajtswv no mas thiaj li yog tiag tiag. Ho yog peb lam hais tias peb paub Vajtswv zoo, tiam sis peb tsis kam cia Vajtswv ua peb tus Tswv ces qhov no peb lam hais xwb, peb yeej tsis paub Vajtswv hlo li. Nco ntsoov hais tias peb yuav tsum cia Vajtswv ua peb tus Tswv mas thiaj suav tau hais tias peb yog tus ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, thaum peb yog tus uas ntseeg Vajtswv no lawm ntag lauj, es Vajtswv yog peb tus Tswv no ntag lauj, peb thiaj li yuav tsum ua raws li peb tus Tswv lub siab nyiam. Nej sim xav tias tus tswv tsiaj thiab tus tsiaj, peb tsim nyog yuav ua li tus tsiaj lub siab nyiam los, lossis peb tsim nyog yuav ua li tus tswv tsiaj lub siab nyiam? Yog li ntawd Vajtswv yog peb tus Tswv, peb yog yam uas Vajtswv tsim, yog li ntawd peb yuav ua li tus uas tsim peb lub siab xav los, lossis peb yuav ua li peb tus uas yog Vajtswv tsim lub siab xav? Tseeb tiag, peb yuav tsum ua raws li Vajtswv lub siab xav, rau qhov Vajtswv yog tus tsim peb. Yog Vajtswv yog tus tsim peb ces txhais tau hais tias Vajtswv yog tus tuav peb txoj sia ntag. Piv txwv hais tias yog kuv tsim tau ib lub tsheb, Yog thaum kuv pheej niaj hnub tsav lub tsheb ntawd ces zoo li lub tsheb ntawd muaj txoj sia nyob, tiam sis yog hnub twg kuv tuag lawm ces lub tsheb ntawd kuj nrog kuv tuag thiab. Zoo ib yam nkaus li ntawd ntag, Vajtswv yog tus tsim peb, Vajtswv yog tus tuav peb txoj sia. Hnub twg yog muaj Vajtswv peb thiaj muaj txoj sia nyob, yog hnub twg tsis muaj Vajtswv ces peb yeej tsis muaj txoj sia nyob li. Yog li ntawd peb thiaj li tsim nyog ua raws li Vajtswv lub siab nyiam cov ntseeg sawv daws. Ces yog thaum peb cia Vajtswv ua peb tus Tswv lawm ces txhais tau hais tias peb ua txhua yam raws li Vajtswv lub siab nyiam. Peb muab peb tus kheej fij thiab cob rau Vajtswv, cia Vajtswv ua peb tus Tswv. Qhov no yog peb fij peb tus kheej rau Vajtswv. Ces tus ntseeg Vajtswv uas nws muab nws tus kheej fij rau Vajtswv lawm ces nws yeej zoo siab hlo ua txhua yam raws nraim li Vajtswv txoj lus, tsis yws ib los hlo li. Rau qhov nws paub hais tias txhua yam uas nws ua raws li nws tus Tswv lub siab nyiam ntawd mas yeej yog yam uas zoo xwb, nws yeej tsis paub npaum li nws tus Tswv. Yog li ntawd yog nws yuav taug nws ib txoj kev thiab nws yuav taug tus Tswv txoj kev mas nws txoj kev yuav tsum raug kev puas tsuaj xwb, ho qhov uas nws taug nws tus Tswv txoj kev ntawd mas yuav tsum yog qhov zoo xwb. Yog li ntawd cov ntseeg Vajtswv sawv daws, yog peb ntseeg Vajtswv tiag tiag, peb yeej muaj txoj kev ntseeg thiab txoj kev xav li no nyob rau hauv peb lub siab, ces peb yuav muab peb lub neej fij rau Vajtswv. Thaum peb muab peb lub neej fij rau Vajtswv lawm mas peb thiaj li ua tau txhua yam haum Vajtswv siab. Raws li phau ntawv Loos tshooj 12 nqe 1 txog nqe 2 hais tias thaum peb tseem ua neej nyob no peb yuav tsum muab peb lub cev thiab lub neej no fij rau Vajtswv, mas qhov peb muab txhua yam fij rau Vajtswv ntawd thiaj li yog peb pe hawm Vajtswv tiag lossis thiaj li yog peb ntseeg Vajtswv tiag. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, kuv xav nug koj thiab kuv peb sawv daws hais tias hnub no peb puas tau muab peb tus kheej fij thiab pub kiag rau Vajtswv, ua Vajtswv yam khoom, es Vajtswv yuav siv peb mus li cas los peb yuav mus raws li ntawd. Qhov no ntag lauj yog kev uas yug los ntawm sab ntsuj plig. Nyob rau hauv phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 8 hais tias cua yuav ntsawj mus rau sab twg yuav ntsawj mus rau qhov twg los yeej tau. Peb hnov cua tuaj raug peb tiam sis peb tsis paub hais tias cua tuaj qhov twg tuaj thiab cua yuav mus qhov twg. Tswv Yexus hais xaus lus hais tias tus tib neeg uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Txhais tau hais tias yog peb yug los ntawm Vaj Ntsujplig lawm mas peb yeej tso peb lub neej rau Vajtswv ua tus kav. Vajtswv yog cov cua uas ntsawj peb. Txawm cov cua yuav ntsawj peb mus rau txoj hau kev uas peb tsis paub los peb yuav tsum txaus siab hlo tso peb lub cev rau cua ntsawj. Qhov no thiaj li piv txog tus tib neeg uas yug los ntawm sab ntsuj plig. Txhais tau hais tias yog peb yug los ntawm sab ntsuj plig, peb yuav tsum cia Vajtswv coj txoj hau kev mus rau txhua fab raws li Vajtswv lub siab nyiam ib yam li cua ntsawj. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, nyob rau lub sij hawm no kuv xav nug koj thiab nug kuv peb sawv daws hais tias peb puas tau muab peb lub neej fij rau Vajtswv? Peb puas tau ntseeg Vajtswv tiag tiag? Peb puas tau cia Vajtswv ua peb tus Tswv? Lossis peb lam los lawb dab xwb, tiam sis muaj ntau ntau zaus peb tseem ua Vajtswv tus Tswv lawm thiab ho Vajtswv tseem yog tus lawv peb qab lawm thiab. Cov ntseeg, yog hais tias zoo li no xwb ces peb txoj kev ntseeg yuav tsis muaj hnub tiav li, thiab Vajtswv yeej yuav tsis pom peb txoj kev ntseeg no ib zaug li. Yog li ntawd thaum tseem muaj lub sij hawm no, peb cia li rov qab lees txim thiab muab koj lub neej fij rau Vajtswv. Kev uas Vajtswv yuav coj koj lub neej mus raws li Vajtswv lub siab xav yeej zoo tshaj li qhov uas koj yuav maub dub mus raws li koj lub siab xav, cov ntseeg sawv daws. Rau qhov peb tsuas paub yav tas los xwb, tiam sis peb twb nco tsis meej lawm, ho peb twb tsis paub txog yav tom ntej. Tiam sis Vajtswv paub txog yav tas los, paub txog yav tom ntej, paub hais tias koj lub neej txoj sia txoj pa yuav mus xaus li cas. Yog li ntawd peb tseem txawj ntse tshaj Vajtswv los? Vim li cas peb thiaj li tsis nyob rau Vajtswv txoj kev tswj hwm? Vim li cas peb thiaj li tsis nyob rau Vajtswv txoj kev qhia? Peb zoo ib yam li tus tsiaj uas tsis paub hais tias yam twg yog yam txhaum. Tej zaum peb mus noj nplej los peb tseem xav hais tias qhov ntawd yog zaub xwb, tiam sis mas twb raug txim lawm. Tiam sis tus Tswv nws paub zoo hais tias qhov twg yog zaub tsim nyog noj, qhov twg yog nplej tsis txhob mus noj tsam tau plaub tau ntug. Vajtswv paub tej no zoo heev. Yog li ntawd tsim nyog peb mloog peb tus Tswv lus, peb lub neej thiaj li yuav tsis raug kev puas tsuaj. Twb vim yog li no ntag Vajtswv thiaj li hais tias txhua txhua tus uas txav los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav tsis tso tseg, thiab tus ntawd yuav tsis raug txoj kev puas tsuaj ib zaug li. Ces qhov no ntag lauj yog lub ntsiab lus ib hais tias peb ntseeg Vajtswv. Ces twb vim peb ntseeg Vajtswv li no, es peb thiaj yuav tsum ua txhua yam raws li Vajtswv lub siab nyiam. Lub ntsiab lus ob, vim li cas peb yuav tsum ua lub neej txhua txhua yam haum Vajtswv siab lossis ua raws li Vajtswv lub siab nyiam nkaus xwb? Vim yog peb pab tsis tau peb tus kheej, cov ntseeg sawv daws. Qhov uas peb pab tsis tau peb tus kheej no ces kuv yuav coj peb los pom ob peb yam li no. Qhov thib ib, peb pab tsis tau kom peb mus ntuj ceeb tsheej. Yog leej twg nws hais tias kuv paub txoj kev mus ntuj ceeb tsheej lawm, kuv tsis ntseeg Vajtswv los tau, yog li ntawd koj tsis txhob los ntseeg Vajtswv, rau qhov koj twb paub kev mus ntuj ceeb tsheej lawm ne. Tiam sis raws li Vajtswv txoj lus hais, raws li Tswv Yexus tau sam hwm rau peb hais tias Tswv Yexus ntag yog tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los, thiab nws los saud los tsis pom ib tug mus txog saud hlo li. Yog li ntawd, yog koj hais tias koj twb paub txoj kev mus ntuj ceeb tsheej lawm koj thiaj tsis los ntseeg Vajtswv no ces txhais tau hais tias txawm yog txoj kev mus ntuj ceeb tsheej uas koj paub ko coj mus tsis txog ntuj ceeb tsheej los koj yeej tsis tu siab rau Vajtswv no puas yog? Koj yeej tsis tu siab rau leej twg no puas yog? Es koj thiaj li tsis kam ntseeg Vajtswv. Yog lawm, qhov no yog ib lo lus uas Vajtswv xav tau ntawm peb tib neeg ntag. Ua ntej uas peb tsis ntseeg Vajtswv, Vajtswv xav kom peb hais lo lus hais tias txawm yog peb raug kev puas tsuaj los peb txaus siab raug no ntag. Yog koj hais tau lo lus no lawm ces cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg, peb tsis cas pes los ntseeg Vajtswv li, rau qhov koj xaiv yog koj txoj kev lawm. Tsuas yog ib hnub koj txhob tu siab xwb ces yeej tsis muaj teeb meem li lawm. Qhov Vajtswv ntshai tshaj plaws yog Vajtswv ntshai tsam peb tu siab rau Vajtswv, Vajtswv ntshai tsam txoj kev uas peb taug ntawd mus tsis txog Vajtswv teb chaws xwb. Vajtswv txoj lus thiaj li muaj ib nqe hais tias muaj ib txoj kev uas coob leej xav hais tias yog txoj zoo, tiam sis txoj ntawd yog txoj uas coj mus raug kev puas tsuaj. Qhov no qhia tau meej hais tias tib neeg ntiaj teb tab tom yuam kev lawm, nyias xaiv nyias txoj kev taug, mas peb xav hais tias qhov ntawd yog qhov zoo lawm ntag, tiam sis mas qhov ntawd yog qhov yuav coj peb mus raug kev puas tsuaj xwb cov ntseeg. Yog li ntawd tus uas txav los cuag Vajtswv yog nws pab tsis tau nws tus kheej kom nws mus tau saum ntuj ceeb tsheej. Qhov thib ob mas peb tsis muaj cai kam num peb lub neej, txhais tau tias peb tsis paub txog lub neej tom ntej thiab peb kho tsis tau kom peb lub neej mus raws li peb lub siab xav siab nyiam. Peb mas peb yeej ntshaw ntau yam ntau tsav, peb yeej ntshaw kom peb ua tib neeg zoo, peb yeej ntshaw kom peb mus tau ntuj ceeb tsheej xwb, peb yeej ntshaw kom peb muaj txoj sia nyob ntev xwb, tiam sis mas peb kho tsis tau peb lub neej no. Peb muab tsis tau peb txoj sia rau peb, peb tuag lawm peb tsa tsis tau peb sawv hauv qhov tuag rov qab los. Qhov no ntag lauj yog qhov uas peb pab tsis tau peb. Ces twb vim yog peb pab tsis tau peb no, peb thiaj li yuav tsum los ntseeg Vajtswv, rau qhov peb ntseeg hais tias Vajtswv pab tau peb. Vajtswv txoj lus muaj ib nqe hais tias Tswv Yexus tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Yog li ntawd yog peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob rau hauv peb, ib hnub Vajtswv yuav tsa peb sawv hauv qhov tuag rov qab los tib yam nkaus thiab. Ces twb vim yog li no peb ntseeg hais tias peb tsa tsis tau peb tus kheej sawv hauv qhov tuag rov qab los, rau qhov peb tsis yog txoj sia, peb tsa tsis tau peb tus kheej sawv hauv qhov tuag rov qab los. Peb tsis muaj cai muab peb txoj sia rho mus thiab peb kuj tsis muaj cai muab peb txoj sia rov qab los. Tiam sis Tswv Yexus hais tias Tswv Yexus muaj cai muab Tswv Yexus txoj sia rho mus thiab Tswv Yexus muaj cai muab Tswv Yexus txoj sia rov qab los. Tus uas nws muaj cai muab nws txoj sia rho mus thiab muab nws txoj sia rov qab los, tus no ntag lauj yog Vajtswv. Tus no ntag lauj yog lub hauv paus txoj sia. Vajtswv yog peb tib neeg ntiaj teb lub hauv paus txoj sia. Yog hnub twg tsis muaj Vajtswv ces hnub ntawd peb tib neeg ntiaj teb yuav yaj ua tshauv huv tib si lawm xwb. Yog li ntawd Vajtswv yog tus uas tsim peb, Vajtswv yog tus uas tswj peb, Vajtswv yog tus uas kav peb, Vajtswv yog tus saib txhua yam txhua tsav hauv lub ntiaj teb no. Tshaj no ntxiv yog Vajtswv yog peb lub hauv paus txoj sia lawm, yog peb tsis txuas rau ntawm Vajtswv ces peb yeej tsis ciaj sia ib zaug li cov ntseeg sawv daws. Yauhas tshooj 15 Tswv Yexus thiaj hais tias Tswv Yexus yog tsob tseem tseem txiv hmab ntag, peb yog cov ceg. Yog peb txuas rau ntawm Vajtswv peb thiaj li yuav ciaj sia tau. Peb yog cov ceg txiv hmab, yog peb tsis txuas rau ntawm tsob txiv hmab, peb yeej tsis ciaj sia ib zaug li. Yog peb tsis los cuag Vajtswv ces peb zoo li res nplooj ntoo uas muab nws ntshua tawm ntawm tsob ntoo lawm, tam sim ntawd nws twb tuag lawm tiam sis mas tsuas yog tseem ntsuab ntsuab xwb, nws yeej yuav qhuav yuav daj thiab yeej yuav tuag mus li. Yog li ntawd hnub no tej zaum peb xav hais tias peb tseem ciaj vim peb tseem ntsuab, tiam sis tseeb tiag peb lub hauv paus uas txuas rau ntawm Vajtswv twb tu lawm. Yog li ntawd ib hnub twg peb yeej yuav qhuav xwb xwb li, txawm ntxov thiab lig los peb yeej yuav qhuav thiab yuav daj xwb. Tswv Yexus hais tias thaum qhuav thiab daj lawm ces tsuas kawg muab pov hlawv nkaus xwb. Twb vim yog li no peb thiaj li los ntseeg Tswv Yexus, thiab twb vim yog li no peb thiaj li yuav tsum ua txhua yam txhua tsav kom haum Vajtswv siab xwb. Nyob tsam Vajtswv tu siab rau peb, nyob tsam Vajtswv chim rau peb es Vajtswv tso peb tseg lawm ces thaum ntawd peb yuav mus tsis tau qhov twg, thaum ntawd peb lub neej yuav raug kev puas tsuaj, thaum ntawd peb txoj sia ntawm sab ntsuj plig yeej yuav raug kev puas tsuaj xwb xwb li. Yog li ntawd tus ntseeg txoj kev ntshai yog ntshai nyob tsam Vajtswv tso nws tseg, ntshai nyob tsam Vajtswv tu siab rau nws, qhov no thiaj li yog tus ntseeg tiag tiag. Tiam sis yog koj los ntseeg Vajtswv, kuv los ntseeg Vajtswv, tiam sis mas peb pheej ua lub neej rau Vajtswv tu siab, peb pheej xav kom Vajtswv ua haum peb siab xwb, peb tseem ua lub neej raws li peb lub siab xav xwb, peb tsis ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus ces peb yeej yuav raug kev puas tsuaj xwb. Qhov no tsis yog kuv hais tiam sis Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Vajtswv txoj lus hais tias tus uas ua lub neej raws li nws lub siab qub qhia, tus ntawd yuav raug kev puas tsuaj, tiam sis tus uas ua lub neej raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia, tus ntawd yuav tau txoj sia. Mas peb tsis txhob dag peb tus kheej li. Kalatias tshooj 6 nqe 6 txog nqe 10 hais tias kom peb tsis txhob dag peb tus kheej. Yog peb ua lub neej li cas lawm ces peb yeej yuav tau txais yam ntawd ntag. Yog peb ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam lawm ces peb yeej yuav tau txais txoj sia uas nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej ntag. Tiam sis yog peb ua lub neej raws li peb lub siab nyiam, peb yeej yuav tau txais kev ploj kev tuag hauv ntuj tawg ntag. Peb ua zoo raws li Vajtswv txoj lus, peb yeej yuav tau txais koob hmoov thiab tau txais txoj sia raws li Vajtswv txoj lus. Tiam sis yog peb ua zoo raws li peb lub siab xav thiab ua zoo raws li peb lub siab nyiam xwb ces peb yuav tau txais txoj kev ploj kev tuag hauv ntuj tawg ntag. Vim li cas peb ua zoo raws li peb txoj kev xav xwb es peb ho tseem yuav poob ntuj tawg thiab? Rau qhov peb txoj kev xav yog txoj kev xav uas tsis muaj tseeb, peb txoj kev xav yog txoj kev xav uas yuam kev ntawm Vajtswv mus lawm. Vim peb txoj kev xav tsis yog qhov tseeb, txoj kev uas koj xav ntawd tsis yog qhov tseeb, yog xav xwb ces tsis tau yog qhov tseeb. Vim yuav tsum yog pom kiag paub kiag thiab yog tus tsim kiag es coj los qhia peb li Vajtswv qhia peb mas thiaj suav tau tias yog qhov tseeb. Ces qhov no kuv xav nqua hu kom peb sawv daws cov ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum xyaum ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag. Peb yuav tsum xyaum ua lub neej ib yam li peb yog ib tug uas ntseeg Vajtswv tiag tiag. Peb yuav tsum xyaum ua lub neej ib yam li peb yog Vajtswv cov me nyuam tiag tiag, es peb thiaj tau txhua yam raws li Vajtswv txoj lus tau cog tseg lawm hais tias Vajtswv yuav muab pub rau cov uas ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws.